Hello ripengrang, sakantikon rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-ode anga na·simangna ge·sa bostuko unboxing ka·e mesokatna gita am·enga ne. Indakemina ian anga bostu order ka·ata. Ian anga Flipkart-niko order ka·na man·jemingna Meesho-niko order ka·ataiaha ripengrang. Uan Flipkart-o order ka·nara maiba dake out of stock, delivery maiba dake mesokaiamo. Indakemina order ka·na man·jaenga angode. Da·o anga na·simangna iako unboxing ka·e mesokangna gita am·enga. Ian free tangka kamaigipachi ra·a ne ripengrang. Uan 500 baitabachim, 500 gong 10-ma baitabasan nangaiamo. Indakemina anga dam nom·aniko order ka·aia ripengrang. Uan jakkalchengna mangmangmo. Tangka paisa dongja, bari tangkachi dam rakaniko ra·gen. Uni gimin dam nom·aniko order ka·ataijok. Da·o anga na·simangna unboxing ka·e mesokanggen iara mai manchamo. Indakemina an·ching joljol video-ko niangnamo ripengrang. Ripengrang, da·ode anga iako kuli mesokanggen ne. Indakemina na·songna mai dake jakkalna nanga uakoba mesokanggenmo. Indakemina bang·a manden jakkalenggen iakode reels kal·giparangdemo. Indakemin da·ode a·bachengnokmo. Da·ode ian iako unboxing ka·anggen. Unboxing video-kode tarie rongjachim ripengrang, indakoba da·alde tariataijokmo. Da·alde iako ratatchenggen. Namgenma namjawamamo. Nama ong·ode nama, namja ong·ode namja. Da·ode iade ro·amo. Indakemina ianora mai ong·gen, aro ianora mai ong·gen, na·songna mesokataigen gimikkon. Song video-ko bon·e niaibo. Da·ode iako an·ching kuli nichengnamo skanggipa. Iako kulichenggen. Uni ja·mano ia ro·gipako kuligenmo. Indakeming da·ode. Da·ode ian ong·amo. Ian ring light ong·a ripengrang, ring light. Na·songchide ulta nikenggen. Indakemina ian ring light mo. Indakeming anga iako video tario nangaia ripengrang, uni gimin order ka·ataijokmo. Ian 500 baitabasan dam nom·aniko order ka·ataia. Da·ode anga kuli mesokanggen. Da·ode iako indake kulina nanggenmo. Indakeming ia ning·ao donga. Iamo. Ko ia ga·akangjok. Da·ode iarangara mairang. Da·ode ia donga. Phone tekna gita man·gen iano. Da·one. Iano ia phone tekna gita man·genmo. Ia a·mang nangjok ga·akemingna. Da·ode iakora mai dake tekgen. Da·ode iako mai dake sabe. Oh, iako indakesa teka. Teknan changjaenga ade. Jeba ong·bo ja·mano try ka·eno. Indakeming da·ode iako. Da·ode iako test ka·e ninamo. Teng·ama teng·jama iako skanggipa test ka·e nichenggen. Da·ode iako charger-o tekna gita nanggenmo, ia USB cable donga ia. Indakemina iako charger-o tekna gita nanggen. Adapter-o. Nang·ni charger maibaba ong·aigenmo. Da·ode anga tekatenga ripengrang, seng·aibone. No light teng·a, ia song nikenggenma nikchenggenma da·mone. Da·ode ia light teng·enga, da·ode iako on ka·na gita nanggenmo. Oh, iasa. Da·ode ia teng·a ne ripengrang. Da·ode ia on off. Indakemina iano minus plus donga. Iano komiatna man·a. Iandake komiatna man·amo. Aro iako ia plus dakatgenchim ong·ode iandake teng·roroamo. Baita teng·atna sika, uandake man·amo. Indakeming iano change ka·aniba donga aro light-ko iandake tangseke rimite dakerang teng·atna gita man·genmo. Iandake. Iandake na·simang nikengabamo. Iandake da·ode iako off ka·chenggen. Off ka·atemingna da·ode ia ge·sako unbox ka·kanamo. Ia ge·sako unbox ka·kana da·ode. Indakeming ian stand ong·gen. Ia stand-ara namama namjama an·ching ninamo. Da·ode iako kuligen. Da·ode ian stand ong·a ne ripengrang. Da·ode iamo. Da·ode ian ro·a ripengrang. Baita na·a ro·e jakkalna sika. Ian na·a ma·e gita changroba. Ian nang·nade bataigenmo. Ian ro·atna gita man·a. Da·ode iako untight ka·emingna iako indike saldona gita man·amo. Iandike baita ro·e nanga man·aia ne ripengrang, ia ro·mancharamo. Ia dakpile ro·a. Indakemingna ian mandesa bata ne ripengrang. Iako walo video tariode ia light, angni jakkalenggipa light-ara name teng·ja, uni giminsa video tarina man·dikaromo. Unasa order ka·ataijok ripengrang. Ia name sokbaia, Meesho-niba namaiamo. Indakemingna na·songba ra·na sikenchimode, brena sikenchimode, description-o anga link on·atgen ripengrang. Na·song ra·na gita man·gen, brena gita man·genmo. Flipkart-oniko na·song brena gita man·skagen, indioba angade Meesho-niko breataijokmo. Flipkart-o brena man·jaenga, chingni address dona man·jaenga, uni gimin Meesho-niko breataijokmo. Na·songba brena gita sikenchimode dam nom·a ian, dam nom·aniko brena gita man·aigen, maina dam rakaniko nanggenmo. Tangka bang·giparangsa dam rakaniko bre jakkalgen, tangka gri ta·giparangde dam komianiko 500, 600-niko jakkalna gita man·genmo ripengrang. Na·songba brena gita sikenchimode description-chi re·angemingna link-ko su·dikemingna na·simangba brena gita man·gen, na·simang check ka·ebohamo. Indakeming da·ode anga ia gimikko tekemingna na·songna iako stand gimikko mesokatgen ne ripengrang. Mai dake daka, mai dake ong·jamo. Indakeming da·ode an·ching joljol niangnamo. Da·ode ia donga. Iakode iano tekskagnokmo. Iano iandike tekgen. Iano. Da·ode iako iandike tekgenmo. Iandike tekgen. Indakemingna da·ode iakode iano tekskana nanganokmo. Iako tekna gita da·o anga name man·jaenga. Da·ode iako okna gita nanga ripengrang, iano tekachim, iano. Indakeming iako okemingna, da·ode iano, ia nikengabamo, da·ode iano, iandike tekskana nanganok. Indakemingna iakode iandike pe·na man·a ripengrang, iandikemo. Iakode pe·na man·a. Da·ode iako iandike saldoatna nanggen. Da·ode iano phone tekemingna ka·na gita man·genokmo. Da·o anga na·songna mesokatgen. Da·ode ia phone, da·ode iano iandike tekemingna. Iandike tekemingna, na·song iako iandikeba gitchingeba man·genmo. Iandike gitching gongbeng dake na·song tarina gita man·genmo. Ian reels kal·giparangnade, noko reels kal·giparangnade nama. Da·o iako okemingna, da·ode iano tekna gita nanganok stand-o. Da·ode ia stand-o teknasa mai dake tekgen. Da·o angaba a·bachengani gimin banon tekna nanga, ukon name ma·sijaengamo. Indakeming iakode saldona gita man·a, iandike. Iandike. Iandike, mo. Iandike salna man·gen. Iako untight ka·chengna nangachim. Gualjok. Da·ode iakode iano tekskana nanganokmo. Da·itin tekahachim, indioba anga okpiljok. Da·ode iandike tekna nanggen. Iandike tekna nanggen. Da·ode ong·aiaha ripengrang. Ia ong·aijokmo. Ripengrang ian ong·a. Ian ring light ong·amo, ian stand donge na·a brena gita man·gen. Iano na·a tripod dake iako jakkalnaba man·gen. Indakemingna iako na·a ia ring, ia teng·engipabamo, iako colour change ka·naba man·gen na·a. Da·ode ia dongabamo, ia donga, ia jatchiko su·dikatgenchim ong·ode, ia change ong·gen ne. Da·ode ia change ong·a, indakemingna na·songde name nikjaengenkon. Da·ode ia change ong·baiachimo, ia change ong·a. Iandike na·song change ka·na gita man·gen. Indakeming da·ode iara switch ong·a, ian on off dakanimo. Indakeming iade na·a light-ko komiatani aro iara teng·dapatani ong·genmo. Iandike na·song jakkalode changaigen iako. Indioba anga na·songna mesokatasa ong·aiamo. Indakeming iasan. Ripengrang na·songba brena gita sikenchimode description-niko check ka·bo, uano link donga ne, ua link-ko su·dikaton Flipkart-chi sokangaigen, Flipkart-oniko na·song order ka·na gita man·gen ne ripengrang. Indakeming da·alni video-de iarangsan ripengrang, na·songna bang·gija mesokate roasa ong·aiamo, ian mai na·songnade maming gamchatani dongja, dongade, indakoba na·song nironakote inesa anga mesokatasan ong·aia ne ripengrang. Indakeming na·song video-ko namnikenchimode like ka·e donangpabomo, aro gital ong·e re·bagenchimode channel-koba subscribe ka·e donangna gita gualpanabe. Indakeming da·alni video-de iarangsan, chakchike nisoanina sakantikon mitela, re·baenggipa video-o niangskainokmo.